Драматерапия афтӕ хуыйны ног программӕ хъыгдардбаййафӕг сывӕллӕттимӕ кусынӕн. Уым семӕ аразынц психологон тренингтӕ, специалисттӕ ӕххуыс кӕнынц, зын уавӕрты чи бахауд, уыцы сывӕллӕттӕн алыхуызон мадзӕлттӕй. Сӕрмагонд Сӕрмагонд методикӕтӕм гӕсгӕ сӕ ахуыр кӕнынц ныв ӕмӕ актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ гом кӕныныл, стӕй физикон ӕгъдауӕй фидар уӕвыныл. Гӕззаты Зӕринӕ бабӕрӕг кодта центр ӕмӕ дзы федта йӕхӕдӕг. Ныртӕккӕ уын ӕй йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Сывӕллоны хъомыладмӕ ӕвӕрӕн бахӕссын, йӕ ныхасыл ын бакусын, хӕларзӕрдӕ суӕвыныл ӕмӕ йӕ ӕмгӕртты ӕмбарын сахуыр кӕнын, ууыл сӕ ахуыр кӕнынц паддзахадон социалон лӕггӕдтӕгӕнӕг куыстуаты хъомылгӕнджытӕ. Нӕ республикӕйы ахӕм центртӕ ис 12, фӕлӕ драматерапийӕмӕ, зӕгъгӕ, сӕ хъус аздӕхтой ӕрмӕстдӕр ам. Ацы центрыл цӕуы 22 азы, ис дзы драмон къорд ӕмӕ ӕндӕр хайӕдтӕ, сывӕллӕттӕ дзы ахуыр кӕнынц алыхуызон методикӕтӕм гӕсгӕ. Центрмӕ цӕуынц 1300 чызг ӕмӕ лӕппуйӕ фылдӕр. Иу сывӕллоны бон цӕуын у алыхуызон алыхуызон хайӕдтӕм. Ахуыртӕ вӕййынц дыууӕ сахаты. Цы методикӕмӕ гӕсгӕ кусынц, уый нудӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕрхъуыды кодта итайлаг ахуыргӕнӕг Мария Монтессори. Октябры мӕйӕ нырмӕ кусын райдыдтам ног технологимӕ гӕсгӕ, хуыйны драматерапия. Хъомылады ацы хуызмӕ чи рахызт, уыдоны хсӕн фыццӕгтӕ не стӕм. Фӕзмӕм раззагдӕр регионты специалистты фӕлтӕрддзинад. Се нтыстдзинӕдтӕн сын аргъ скодтам. Уымӕ гӕсгӕ социалон хызты фӕрцы театралон студимӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтам сывӕллӕтты. Уӕдӕ ма ӕрвылаз дӕр фӕархайӕм форумты. Драматерапийӕйы спайда кӕнӕн ис алыхуызон фӕрӕзтӕй. Зӕгъӕм, куклаты театры фӕрцы сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц раст дзурыныл. Сывӕллӕттӕн амонынц артисты дӕсныйад, куклаты адӕймаджы дзыхӕй сдзурынц. Ӕз ам архайын мӕй дӕргъы, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уӕлдайдӕр та драмон ӕмӕ мультипликацион хайады. Алы роль дӕр нӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айсӕм. Иу спектаклы иннӕмӕ нӕ уарзон ахуыргӕнӕджы фӕрцы хуыздӕр кӕны нӕ арӕхстдзинад. Театралон дӕсныйадмӕ кӕй фемхиц сты, уый сывӕллӕттӕн стыр ӕххуыс у. Фӕлгонцтӕ аразгӕйӕ фӕхъӕздыгдӕр вӕййы сӕ миддуне, ӕнцондӕр сын вӕййы цавӕрдӕр зындзинӕдты сӕрты ахизын. Нӕ студи Ирыстоны иунӕг у, кусы октябрӕй нырмӕ. Сывӕллӕттӕ тынг бацин кодтой, куы байгом ис, уӕд. Уымӕн ӕмӕ уарзынц театр, артисттӕ сценӕйы куыд хъазынц, уый сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сӕхи дӕр ӕрфӕнды хъазын. Кулисӕтӕй уӕлӕмӕ нӕ зынынц, афтӕмӕй куклатыл ӕрхӕцынц. Фонд сывӕллӕттӕн ахъаздзинады ӕххуысӕй центры бон ссис театрӕн куклатӕ балхӕнын. Сӕ зӕрды ис тагъд рӕстӕджы спектакль Курочка ряба сӕвӕрын. Фидӕны та ахӕм куклатӕ центры араздзысты сӕхи къухтӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Туаты Владислав, Ирыстоны хабӕрттӕ.